Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аса марша догӀийла. АллахӀ Дала кху белхан тӀаьхье беркате йойла. Вай лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха дийца вай чаккхе йоцуш, кхачам бацарш. ХӀокху ткъех шарахь вай арадевлчахьана вай дуккха а ду уьш. Делахь кху чохь шен цхьа къастийна, цхьа гураш тоьхна къамел ду вай. ХӀара болх бичара, Дела реза хуьлда кхарна, иштта тӀедожийнера со, меттахьокъехь алахьара аьлла. Цунах ала гӀоьртур ву со. Бакъдерг ала деза, и меттахьокъехь долуш долу хӀума иштта. Цунах лазар, дахар хилла лаьтташ дора вай девзачарна. ХӀунда мотт ца хилча къам дац вайн ма-хаъара. Мотт къоман са ду. Дала ша къаьмнаш кхоьллина шу бохуш хилча, къаьмнаш цул совнаха тайпанаш кхоьллина бохуш хилча, вай къам лардар маттаца бен дац, и лардар Делан хьакъ ду. ШариӀатехь хьукам ду вайн ма-хаъара, шен къам лардар, цуьнан шариӀатца дуьхьал доцуш долу цуьнан гӀиллакх-оьздангалла лардар. И вай массеран декхар ду. Къаьсттина наной, къаьсттина наной, ненан мотт олу, оцу беро нанас буьйцург буьйцу мотт. Оцу нанас тахана среда, пятница олу, оцу беро изза олу. Нанна-м шен дагахь хаьа, среда кхаарин де дуй, еарин де, четверг бохург дуй, амма ца леладо, гӀазкхийн дешнаш бен ца леладо, берана хаа ма ца хаьа, хьуна дагахь хууш долу хьан дешнаш. ТӀаккха цуьнан кхетам ваха боьду. Оцу меттан кхетам хьалабаларе терра, къоман синкхетам, цуьнан Ӏилма, цуьнан сий ду хьаладолуш дерг. И меттан мотт ваха баларе терра, ваха доьдуш ду иза. Цундела вай чӀогӀа само ян езаш, ООН-о 10 шо хьалха кхайкха а дина, ЮНЕСКО, нохчийн мотт леш болчу меттанаш юкъахь хилар билгалбаьккхина бу шуна. Эхь ма ду иза. 2 миллион къам ду нохчийн мел лахара а. Мотт церан леш бу бохург, вай нах дац бохург дуй те ала ца лаьа вайна. Амма гӀийла ду вай хьал. И сом дохуш ца хилчахьана, оцу меттан маттехула тахана мотт сом даккхалуш мотт бацара. ХӀунда аьлча кхунна сом даккха меттиг битина бац. ХӀара догӀу маьнга кӀелбоьллина хьабалош бу хӀара 160 шарахь, гӀазкхаша вай мохк дӀалаьцчахьана. Бег оцуш керла дош даккхар мича муххале дац. ТӀаккха вай хӀара ца ларбича, хӀокху маттахь вайн Дала делларг доккха ниӀмат ду. Доккха гӀиллакх, оьздангалла, доьналла, майралла, яхь, тешам. Бусалба дин уггар онда бӀогӀий шена чохь долуш къам ду хӀара, оцу маттахь долуш дерриге а. Доккха хӀума ма ду иза. АлхьамдулиллахӀ, хьо хьайн къоман дахар, хьо ялсамане кхача йиш йолуш нисдина дахар хилча, доккха хӀума дац иза. А вай дойуш дерг и ду. Вай тӀеоьцуш дерг муьжгалла ду, хӀокху Европехь кхеран хӀуманаш, кхеран меттанаш ду. Вай гӀазкхийн мотт буьйцу, оцуьнца цуьнан амал хьаэцна вай. Вай гӀазкхийн кицанаш дуьйцу, цуьнца иза берашна а дӀалуш ду-кх вай, ваьшна кхетта цамгар, ларъян а кхетам бац вай. Цундела оцу меттан хьокъехь дийца а, ала а дуккха а ду, хан тоьар яц, кхара сайна тӀедиллинчуьнца боху аса, махкахой, массара а вай дехар ду-кх сан, кхайкхам бу-кх сан шуьга. Мотт ларбахьара аша, дин лардеш нах бу вай. Маршонан агӀо догӀун дош олуш кхеташонаш ю вай. Мотт ларбеш кхеташо яц вай. Ткъа мотт вай ма-хаъара, вай къоман ага ду иза, къам лардеш долу. ЮкъӀитташ долу дешнех хаза ойла а йина ша-шена. Делахь мотт цӀанбан беза-кх аса аьлла. Хьенан дешнаш хуьлуш башхалла яц. ГӀазкхий хуьлу уьш, я европий хуьлу уьш, оцу меттан юкъа дешнаш ца Ӏуьттуш. Ткъа масал далор ду ас, къамел держош. Франци вайн ма-хаъара онда пачхьалкх ю дуьнен чохь. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь кхечу пачхьалкхашкахь санна лела шен мотт болуш, Ӏамош мотт болуш. ХӀунда цара хьалаайина-кх иза. И муха айина аьлча, конгресс, парламентехь волу церан хаьржина волуш стаг депутато, къамел юккъахь кхоъ кхечу къоман дош аьлча, баттана дош луш дӀакъовлуш ду цунна, даш бакъо. Баттана кхо дош цо аьлча кхечу къоман. Сан леро чӀогӀа хьалоцу и гӀазкхий кхидолу дош юкъа Ӏоьттича вай маттана. Ах ала мегаш дуьйцуш берш бу. ТӀаккха мичахь вай къом мотт ларбан пачхьалкх яц вай меттахӀотта, кога хӀоттуьйтуш. ТӀаккха хӀора доьзалехь вай ма цкъа а ма ца хилла, вай мотт а, гӀиллакх, оьздангалла а ишколо я институто я, я пачхьалкхено Ӏамош хилла ма дац вай. ХӀора доьзалехь ю и институт, и ишкол. ХӀора доьзалехь да-нана долччохь ларбан безаш бу иза. ВаллахӀи, вай мотт ларбахь, вайн кхерам ма бац. Мичча вай дӀакхиссарх, схьакхиссарх. ХӀунда аьлча хӀокху матто кхиош берш къонахий бу. ХӀокху матто кхиош ерг оьздангалла ю, цӀаналла ю, вашалла ду вайн ма-аллара. ТӀаккха и бу и бух. Дала вайна тӀебиллина бух бу иза. Цундела кӀезиг хӀума дац мотт боху, ладам, важность чӀогӀа ю цуьнан. Иштта и ларбаре, оцунна тӀехь само яре, и дара вай ала леринарг. ЛадугӀу Дела реза хуьлда шуна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ.